Hey everyone, today I want to put a comment on what Enoch Chihana said pa issue yokuzana ndi speech yogudi gule kwao taamana fertilizer alikuwa mao akulima soya mmene DPP mazungulira opanga kampeni uthandizika ndife Ford ndakandi kunena kuti ndiwo nyama ikozokhala yabwino kopya amaphika chimazasowa chinthu chimodzi mchere kuzungula pampata posa kuza mchere palibe ndio wina amene utaya pali mtaya na wagapo ama kunoka ndi mchere amene pambe zadi dalauja alipe chakudya yeye alibe koma ndi mchere ndema khala ibasa chimene ndaphika zose zapya ndasowa mchere ndiye ndala jamafusa so pano mcherewo inenga kupasani ine mpesa mochani ndiyo mandiyai ife ndikupasako tena kati ulutiyo kadi nao DPP dakonza zonse anasowa mchere ndana lino kijana ine sinabwere mzambiru unali mchere utizambire ungo trandiwo kwando mpaka kongeresi out andu aja alikwao kwa mao sopala aulima soya feteleza soda wamana ndiye ndifuna ndene kuti anthu awa mboma naononga kwambiri ndiye nkhani ndifuna ndibwerepo kuti ndimalize boma tatenga mmene mukuimbira azimayipa boma tatenga omokawa mmene munjani kupeza kuti ndalama zakunja kulibe ni mafuna ndikambe makamaka pa issue yolima soya weti kunena kuti nthawi zina zake anthu tikamayankhula we should not just talk because we want people to hear us that we have talked kuli bwino pena ungokhala chete if you feel like kuti there's nothing sensible that you can say at that particular time chifukwa kunena chilungamo soya is one of the commercial crops kumalawi kunoko and soya amapanga zinthu zambiri zimene zimachokera ku soya yako one of the things zimene soya amapanga kumalawi kunoko ndi mafuta ophikira kuli soya pieces imwe amapangidwa from that very soya amene akunena so you talking about soya is as if soya uja ndi kuti munthu nalesa amene amalima soya is considered as opepera kapena ndi kuti amene yoyo kunyazisa which is not supposed to come from someone who is third in command kuyankhula zinthu ngati zimene zozo and soya yo amapanga so soya cake is produced from soya amene amathandizira kuzinyama ngati nkhuku ziweto nkhuku ng'ombe chani they are given soya cake so kuti munthu ino akazi yankhula choncho zokhuzana ndi ulimi wa soya and being a vice president I feel like kuti pena pake sizoonayi and chinthu chinanso chimene nganene ineyo achihana ukatengera pa political market kumalawi kunoko he's not even on the top list ya ma politicians amene amaopedwa kunja kuno amene kumalawi kunoko anthu amanjenjemera nawo kuti imakuti even ulo achihana kudusa apopo anthu samanjenjemera nawo kuti president Ford lokuti akupangisa nsonkhano kulengezedwa kuti anthu khala ndi mantha kuti ayi kunjenjemera kuti president Ford akupangisa nsonkhano no I've never seen that so he overrates himself ndezi zinthu zinazi tikamayankhula pagulu we should mind our tongue tikamayankhula zinthu zinazi and ku DPP you have seen this and you have to be careful with him because anthu ngati awawa ndamene amangopita kukaononga maboma anzawo amangobwera kuzangothandizira kulisokoneza and kunena chilungamo sikuti achihana anagwira ntchito ina iliyonse yokuti lero lazika ima pa public ndi kumayankhula ngati zizi no chifukwa kunena mona mtima
even kumanena kuti the Blue Alliance kunali kungwapa Sauli Mujabi, but there is nothing that he did. Analibe influence in iliyonse. So that's why he's always a supporting artist. He cannot stand alone in an election. Nthawi zonse amasaka kumene angalowere kuti ulendo utilowera kuti nde kuti aziyankhula momanyoza alimi ena kuti ayi momanyoza kuti ayi alimi akalima soya as if soyayo ndopeputsika. No, that's not okay. And zizi zimapezeka kuti mwapanga nazo tikampena anzanu, and you have to be very careful ku DPP ko, because munthu uyu kuyankhula kumene kuyankhula ngati izizizi akuwonongera nazo ni boma. So umadabwaso kuti why is the president not saying that? Why is not the vice president saying this? Why is it him? And for your information, someone who is just there kungobwera kungoaganizira kuti awa chifa palibe chomwe anachita, kungoapanga kuti ipo tina sainira kala agreement kuti awazakhala koma not kuti he brought votes to DPP kuti ipange irowe mboma. That's a lie. So we have to be extremely careful. Maga so tikamapanga alliances zipaneti anthu enawa tizaona ndikumapangiratu kuti inu izinthu ngati zizosamankhula pa nsonkhano, because dzina lomwe limayipa ndila president yo, nde anthu ngati amafunika kumasamala nawo fanda amene amaononga kuti DPP ichokerero mboma kubwere kununkhireso kuti kuliyena aka amene akone kuti they are influential muona atembenukiraso chikongwani chipita kumene kuko. So umafunika kumasamala nawo ngati anthu awawo, anthu ongodya nawo nthawi zonse ndi amene amapeza kuti amachuluka kwambiri matukutuku, amayankhula kwambiri. So we should be very careful kumbali ngati imeneyo, because people are watching it. My statement ngati awawa it's likely kwakuitsaso even alimaso yawo. So we have to be more careful ndi zimene tikutulusa kumayankhula kunja kunoko, chifukwa anthu amasunga izizi kusogolo kunoko zimapanga dikampeni, and zapeza kuti even DPP yomweyo ma statement ngati amene wawa azapeza kuti akuapanga dikampeni. So tizisamalisa tikamayankhula, tisamathemawo. And zinthu zina ifeyo kumalawi kunoko timapanga understand kuti kutengera ndi economy yathu boma silingagawire munthu wina aliyese fertilizer, komano kuchita kuyankhula and oyankhulanso kha supporting artist kuchita not fertilizer tamana, which means it was a deliberate policy kuti amane anthu fertilizer. And even during our time MCP imene ali mboma, you never see kuti panabwera ko munthu wina ake ndikuyankhula muchita kunyoza choncho kapena muchita tawatamaniza kuti no, that never happened. Koma sikuti ndalesa amene analandira fertilizer, ena fertilizer sanalandire, ena fertilizer analandira. So kuyankhula ngati ukoko sikuyankhula kwabwinoyi.